po nandi panjang ko. Kasi nyo banyak ikan nila. Ternyata ikan bonte itu banyak di situ. Ayo pancang dia juga orang di situ. Ngapo dah dos dulu. Lagi mandian cacing. Mana caca wah nak mandi ya. Walau den alun mandi ampe hari, tapi den masih baun. Kumayan. Ada nangece angrot. Teko neng unga anak tangaya kali ko beko. Karajan wah.